Engka tu potonganna caramana gurutta almarhum Syekh Ali Jabir. Biasa mungkin tangkalinga. Makkada di Indonesia orang berkurban banyak keliru. Makkada iyaro ko Indonesia mega tau salah paham makkaroba. Nasaba iyako makkarobai, napakkarobati benena, napakkarobati anakna, makkarobati lakkaiye. Untuk masalah karoba, sitongenna memang tau panritata engka dua tellu perbedaan pendapat ri sesena masalah pelaksanaanna yasengnge karoba. Tapi matu engka tu dua tellu agaga memang terbantahkan, istilahnya iyaro pendapa'e secara otomatis ulama tidak pakai. Nasaba mungkin berbeda tentang masalah pengambilan kesimpulan. Makkuye. Iyako to mabbicara mazhab, Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambali, ri appae tau panrita loppo pappikki, alena pangulutta Abu Hanifah, nanggai karobae wajib. Jadi engka kamma paccarama tangkalinga makkeda iyaro karobae tania sunna, wajib. Berarti pendapatna tu Abu Hanifah. Iyanna mua ulama Imam Syafi'i, Imam Malik, dan Ahmad bin Hambali sepakati makkeda sunna muakkadah. Yasengnge sunna muakkadah, sunna yang mendekati wajib. Tania wajib, yawanami, sunnami, tapi dia muakkadah. Iyako Abu Hanifah makkedai wajib, de meto nakkeda sunnah. Nasaba engka haddese'na Nabitta makkeda, siapa yang mendapati bulan Idul hari kurban, kemudian dia tidak berkurban, podangngi iyatu tauwe aja na naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Jadi engka kamma tau okko passetangengnge mampu makkaroba, na de nakkaroba, tapodangngi iyaro tae makkeda aja na muaddeppe okko masigi'e. Iyaro. Jadi dena wajib, tapi makkedai Abu Hanifah, iyako engka parenta dikaitkan dengan perintah salat, apa iyaro sakka sempajangnge wajib ijama ko masigi'e. Menurut Abu Hanifah. Na iyako iya sempajangnge wajib ijama ko masigi'e, na yattenni te maddeppe ko de najama iya jama-jamangnge, berarti termasuk i wajib iya karobae. Makkiro batena mala kesimpulan. Jadi, matu pi nibahas kega yaseng tau mampu. Apa iyatu yasengnge mampu maddupa-dupa to. Apa engka tu tau mampu sitongenna madarekemi. Engka to tau mampu tapi sitongenna makkeda de namampu nasaba mega ladde narekeng. Makkeda melo yanu, melo yanu, melo yanu, nasabari de nakkaroba. Pa naseng wae, mega je diipake we. Nah, nanti kita akan bahas masalah-masalah ini. Kemudian, jaji rewa ka pemeng, engka kamma matu tangkalinga paccarama, makkeda iyatu karobae de na sunna, wajib ri sesena orang yang mampu. Berarti pendapatna alena pangulutta Abu Hanifah. Tennia alena bawang, ada beberapa ulama, tapi yang masailul arba, ya ulama fikih empat mazhab, dia. Iya ko yang lain, makkedami sunnah muakkadah. Jadi ulama masaworoe istilahnya. Tau panrita megae makkedami sunnah muakkadah. Kemudian, memang engka karoba yang makkokkoe wita depa napaja, mega mopa ko masyaraka'e. Sikola, BTN, perusahaan, biasa engka makkaroba, ciddi sikola, siddi sapi nagere. Kurban iuran. Jaji napakkamaja anak-anak sikolae ta 20 sabbu siddi anak-anak. Sehingga atas nama sekolah berkurban satu ekor sapi atau ciddi bembe, makkeda wedding ga? Sebelum makkedaki wedding atau de, kita harus kembali dulu ke dasar. Kenri mala dasar iyaro napigau. De napigau bawang itu. Iyaro Nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Satu kali lagi. Iyaro Nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Iyaro bembe pammulangnge nagere makkedai, iya bembe ewe atau domba, domba dia sembeli, iya bembe e lao wakkarobangnge untuk aleku, istri dan anak-anakku. Siaga tau tama? Naciddi bembe. Okko, di sinilah ulama berbeda. Jadi namoti di matu mappangewatto makkeda, "Maneng ka makkuaro." Tau panritaena tabukkai gare pikiratta matu. Makkeda Nabitta, "Iya bembe e lao gere e, saya kurbankan untuk diriku," siddi tau. Istri, asera benena Nabitta. Di 10 ditama. Dan anak-anakku, siaga anak natama Nabitta. Jadi ciddi bembe nagere, wedding 10 tau. Tapi nama cuma satu. Rasulullah cuma dia niatkan untuk istri dan anak-anaknya. Sehingga engka tu potonganna caramana gurutta almarhum Syekh Ali Jabir. Biasa mungkin tangkalinga. Makkeda di Indonesia orang berkurban banyak keliru. Makkeda iyaro ko Indonesia mega tau salah paham makkaroba. Nasaba iyako makkarobai, napakkarobati benena, napakkarobati anakna, makkarobati lakkaiye. Padahal iya Nabitta makkaroba, alenami atas nama, napacciomani anakna sibawa bainena. Jadi ciddimi tama. Tapi napaccioi anakna sibawa benena. Nasaba iyako makkarobani lakkaiye, ikut istri dan anak-anaknya. Iyana napake Syekh Ali Jabir. Sehingga makkeda di Indonesia kan idi, de nakoro to, makkaroba lakkaiye. Tama topa senna benena. Tamati asenna anakna. Nanti kita akan bahas ini. Kemudian, yang kedua, ka dua bembe onna to, nappe bembe pertama. Bembe kedua, makkeda Nabitta, iya bembe e lao wakkarobangnge untuk ugere kurban untuk seluruh umatku. Engka kalimatna. Untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban. Siaga tau iyaro? Sininna umma'na Nabitta iyaro wettue de'e namampu makkaroba, tau kasi-asie, Nabitta makkarobang dengan satu ekor kambing. Pertanyaannya, weddigga yaccori iyaro? Berarti ko makkedaki wedding yaccori, maka iyaro guru sikolae makkaroba okko assikolangnge, makkeda iya sapingnge ugere'e kurban untuk seluruh santriku atau seluruh siswaku, maka iya nala dasar onna. Tapahanni? Saya pelan-pelan supaya de' tamalasa ulu. Ando makkeda maki, wah, masih nengka pendapat leang. Nah. Jadi iyaro Nabitta makkaroba dua bembe nagere. Satu kambing untuk alena, bainena sibawa anakna, iya maneng itama, naciddimi nagere. Yang kedua, dia sembeli untuk seluruh umatnya yang tidak mampu berkurban. Berarti de' nasiratu mi tau tama iyaro. Iyana nala dasar e, nengka tau makkaroba atas nama lembaga. Ciddi saping atau ciddi bembe nagere dengan mengatasnamakan lembaganya. Misalnya SD 3 Mojo atas nama. Jadi, gere i siddi bembe atau siddi saping, napatama manenni okkoro. Yako 100 muri'na, 100 tama. Depa tu mabbicara hukum iye. Nappaki mabbicara akacureng. To? Ulama menetapkan begini, weddigga yaccori, karena setelah itu sahabat Nabi tidak melakukan seperti itu. Nabitta mi pigau'i. Iya ko to melo na mappangewa makkeda kega yaccori. Sahabat e ka atau nabitta? Komeni mappangewang. Itu, okoni tu namega tau mamadari lasai ulue makkada, "Ah, accori nabitta, aja maccori sahabat, na nabitta mi accori." Ah, makkoye. Makkadai tau panrita pahaddesae. Iya ko engka haddesa, lengngi nassurongnge nabitta sibawa napogau'e, maka accoriwi nassurongnge, aja muaccoriwi napogau'e. Ini hukum. Jadi, iya ko engka dua haddesa, sisalai sibawa nassurongnge nabitta, sibawa napogau'e nabitta, maka accoriwi nassurongnge nabitta, aja muaccoriwi napogau'e. Magai? Nasaba iyatu napogau'e nabitta ada khususia, hanya khusus bagi Nabi, bukan untuk umatnya. Tapi narekko nassurongngi nabitta, berarti itu pasti sudah untuk umatnya. Nah, makkedai nabitta, untuk satu ekor kambing itu nilainya satu orang. Dan untuk satu ekor sapi atau unta itu untuk tujuh orang. Makanya, narekko melo itae makkaroba na atas nama sikola, berdasarkan pendapat iye, itu tidak sah. Dena nassaro, gugur secara hukum. Nasaba magai, engka haddesa'na nabitta poadai, makkada iya ko karoba na saping, pitu mi tau. Iya ko bembe, ciddi mi tau. Dena weddingi patama 100. Magai, nasaba iyaro nassuroang nabitta. Tapi untuk napigau'e nabitta, nakkaroba sininna umma'na de'e namampu makkaroba, berarti itu khususia untuk kerasulan, bukan untuk kita umatnya. Tapahanni? Gangka iyaro? Ah, iya. Pala-palaka supaya aja temala saulu. Pak makkedaki matu, magi pe nangka makkaroba makko, engka mato gare pendapat napake. Engka to makkaroba makko pendapat mato gare napake, nakkada de nawedding, okui monro. Timbangan hukumnya. Kemudian, weddigga tauwe makkaroba lakkaiye mittama, bainena sibawa anakna napaccio mani? Boleh. Boleh. Narekko ciddimi mampu ko tu, lakkaiye mi bawang. Sebenarnya dalam satu keluarga itu kasi lambo'na mi mampu. Bettuanganna ciddimi tau mampu ko tu, ciddimi wedding makkaroba atas nama. Bara'na makkeda di 2,5 juta. Apa seko maniro duina, maka cukup yang mampu itu berkorban, suroni niakangngi karobana, napaccioi bainena sibawa anakna yang masih dalam tanggungannya. Iyami ko purani mupabbaine anakmu, pura mupallakkai, aja lalo murekengi, passui saliweng. Apa engka na tanggunganna. Tapi anak-anak yang masih kecil, anak-anakta mabiccu e mopa, massikolae, okko SMP, SMA, na dena mampu, maka ikut sama orang tuanya karena masih di dalam tanggungannya. Jadi beneta, anakta, tapaccio. Iya ko appa baineta 12 anakta, tambah idi berarti 17 tau, ciddimi bembe atau ciddimi bagian dari sapi. Dena marigaga, itu sah. Tapahanni? Ah, inilah yang memahami kurban itu fardu kifayah untuk satu keluarga. Jadi, iya ko engka na ciddi makkaroba, maka yang lainnya sudah gugur. Artinya, benena sibawa anakna yang ditanggung itu sudah ikut sama kurban suaminya. Tapi taniakangngi, makkeda iya karobaku untuk aleku, beneku sibawa anakku. Ah, iyaro. Tapahang ya? Engka tau panrita, engka pendapat seperti Imam Muhammad Karim Al-Hafizi, aga naseng, narekko bainewe makkaroba, de naccio lakkainna sibawa anakna. Untuk alena mi bawang. Makanya iya ko meki makkaroba, aja nasenna benewe, asenna lakkaiye. Makkeda kamai benewe, na iya mi gaji, Ustaz, iya mi pegawai, namo idi pegawai tette'ki baine, de tancaji lakkai. Karena kedudukannya di situ, istri dan suami, bukan yang berpenghasilan. Iya ko bainewe berpenghasilan, tette'ki baine kedudukatta. Makanya suami yang dikasih masuk namanya, nanti dia yang memasukkan istri dan anak-anaknya. Maccio manenni. Tapahanni? Nah, permasalahan kedua. Tapakanjaki memang ni. Malah saulu kamaki matu. Permasalahan yang kedua. Makkada iyaro sapingnge pitu tau, tujuh nama. Beda. Pitu tau sibawa pitu aseng. Sisala. Jadi iyatu siddie sapi pitu aseng, dena pitu tau. Pitu mi aseng. Tapahang ya? Barakna tama ka ciddi aseng. Tama toi alena Pak Bahar siddi aseng. Iya Pak Bahar kan engka anakna engka benena. Iya engka to anakku engka beneku. Dua aseng tama, tapi di dalam dua nama itu bisa 10 orang ikut di dalam. Tapi benena sibawa anakna, dena wedding paccio matuanna siba ambo'na matewe, ambo'na, dena wedding, dena koro. Untuk idi'mi istri dan tanggungan anak-anak. Ye makiro, jaji salah pahang ya tu ko engka tau makkeda, "Ah, siddi mi aseng, iko benewe sabbarako, iya'mi makkaroba, aja na mutama iko, anre bawanni daginna," de nakkoa. Kemudian, pendapat mana jo upodangi, pendapat mana jolo supaya makkeda, oh, engka tope pendapat makkoe. Apa iya ko ciddi mi pendapat tissa tu mappangewangi. Engka to pendapat makkeda, iya mi ko bembe nawedding maccio benewe sibawa ana'e. Iya ko saping tidak, itu tunggal. Pertanyaannya, Nabitta makkaroba aga napake, sapi ga atau bembe? Hah? Bembe atau domba? Iya tu dombae lari tama ko bembe e. Iya sapingnge lari tama ko untae. Sapingnge sibawa tedongnge satu jalur, nyarengnge mi de natama. Lengngi nyarengnge siba jongae. Ndak masuk di bagian itu. Jadi ulama kita itu dianukan kambing, domba itu satu jalur. Sapi dengan unta itu satu jalur. Jadi aku makkedai unta itu setara dengan sapi, pada sapingnge. Satu jalur. Tedong pada mati sapingnge. Iya miko nyareng, de, nasaba engka de napalabai. Nyarengnge karena dia kendaraan yang dipakai untuk berperang. Jadi binatang yang dipakai untuk berperang. Ya, de to pernah kawangkalinga tau makkaroba pake nyareng. De bisa kokoi jene ponto. Wallahu a'lam. Tapi untuk idi okko kade to pagaga. Iya mi engkai pake, tapi itu kan dibahas ulama. Ada yang membolehkan, ada yang tidak membolehkan. Aja nani bahas idi ro pade to gaga toko kampung ta makkaroba pake nyareng. Iya mi masalah cedde. Nasaba makkeda iyaro Nabitta, domba mi nagere, de nagere saping. Tapi napodangi sahabae makkeda iya tu ko saping itu untuk tujuh orang. Tapahang ya? Jadi ko mabbicara masaro lebbi ni tauwe, mabbicara masaro lebbi ni. Kega masaro lebbi? Yakkarobang, bembe'e yaregga sapingnge. Iya ko hukum sama-sama. Sama-sama hukumnya. Sunnah. Tapi iya ko makkedaki, kega masaro lebbi, kega nagere Nabitta? Domba to? Domba. Sappani domba? Iya ko degaga, bembe. Ah, iyanatu nengka pake. Tapi iya ko iya, aja na iyaro tala dasar. Apa mancaji masalah tu matu? Mega to to maddareke nasaba mawata je ustaz ko bembe, de aja na mega to, de aja na manre tau. Itu yang jadi masalah biasanya. Kalau saya jangan jadikan dasar itu. Engka tau panrita makkeda masaro lebbi iko bembe. Engka tau makkeda de, masaro lebbi i narekko saping. Iya ko iya, yang penting sapi ga tau bembe, idi mani bawang. Makkiro, aja na tabahas iro secara hukum itu kedua-duanya sah. Kemudian, engka masalah cedde okkoe. Narekko iyaro karobae, karoba nasar, tinja, de naccio bainewe tu siba ana'e. Tapahang ya? Narekko karoba nasar, iyami onna nawedding maccio beneta sibawa anakta, narekko iyaro karobata kurban sunnah. Tania tinja. Iya ko tinja, idi mi bawang tama. Nah, dena naccio anakta tu siba beneta. Idi mani bawang, nasaba idi mi mattinja. Dena mungkin mattinja baineta siba anakta. Jaji iya tu karoba tinja e wajib. Tania sunnah, wajib. Iya ko mattinjaki makkaroba, berarti wajib, tania na sunnah. Kemudian, iyaro karoba tinja'e, de nawedding nanre tau makkarobae daginna. Mestina bagian maneng. Pertanyaannya, kega na yaseng tinja, kega nia? Iya siparellu tapahang. Aga bedana tinja'e sibawa nia'e? Bara'na walengngi contoh, makkedaki. Iya ko taralamui bolaku, meka makkaroba. Tinja iyaro atau nia? Tinja iyaro atau nia? Tinja. Oh iya, tinja. Lo palette. Iya ko taralamui otoku, kami mabbalu oto. Nah, kayak ko tarale otoku matu meka makkaroba. Tinja atau nia? Tinja. Oh iya. Kega nape tama nia? Iya ko mattarima gaji muka matu makkaroba ka, berarti tinja to. Iya ko menre mia sele na bue makkaroba ka, tinja to. Iya ko genna mui di e matu makkaroba ka, berarti tinja to. Kega na nia pale? Hah? Malasa ulu ni. Yang itu tadi tania tinja, itu niat. Iyaro tinja'e laipasibawai iyapa nato melo makkasiwiang narekko pura itetapkan jumlahnya. Kega yaseng? Iya ko makkedaki makie, iya ko taralamui bolaku makkarobaka, nia mia tu tania tinja. Nia mi tania tinja. Makkedaki, narekko taralai otoku makkarobaka, tania tinja iya tu. Nia mi. Kega pe termasuk tinja? Iya mi ko makkedaki, iya ko nallimui tauwe 400 juta otoku, makkarobaka. Tinja'na iya tu. Apa iya ko 399 juta nalliangi tauwe de nakkaroba la sekke, apa kurang 1 juta. Tapaham ya? Itu harus dibedakan supaya kan mega tau naseng, ai pura mattinja iye. Apa makkeda iya ko tarale bolana me makkaroba, tania tinja iya tu. Iyami natinja ko makkeda iya ko nelli te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinja'na iya tu. Nasaba iyapa namelo makkasiwiang narekko manessai jumlah dalle'na. Jadi pasisele, iyanatu ampai Nabitta Pak Bu, nattea tauwe mega tinja. De natteangi Nabitta te mattinja, natteami mega tinja. Apa onronna makkamala tau sekke'e. Makkiro. De niatteang aja takkada boya tete mattinja. De, karena nasar termasuk doa. Tapi majami ko megai. Nasaba magai, iyapa nassumbang ko, kan makkoro, iyapa nakkamala, iyapa naberibadah, narekko manessai bara'na. Iya ko lulusu'mi anakku mappuasa ka, de nalulusu de nappuasa. Iya ko lulusu'mi anakku, massumbang ko masigi 100 sabbu, sisenna de nalulusu anakna, de nassumbang. Kan makkiro, jadi onronna makkasiwiang tau sekke'e, onronna massidakka tau sekke'e, iyanatu tinja'na. Sebenarnya dibolehkan, tapi jangan terlalu banyak, karena membuat ibadah itu sesungguhnya mengatur Allah. Pada tu ko idi matoro i Puangnge. Walemmo ko Puang tapi isseng. Pada ko engka anakta lao jo malliangnga gola kessina, iya ko molemo di 10 sabbu laoka, iya ko de, de ulao. Nah, itu seperti itu. Jadi makanya bedakan ya. Iya ko tarima mui matu gajie, mattarima gaji mui tauwe matu, makkaroba ka. Itu niat. Karena pasti kan ada gaji toh. Nah, kan begitu. Jadi, engka to tau panrita makkeda, iyasengnge tinja narekko polokkomi taunna. Polokkomi taunna, dena iyaronna. Iyako makkedai, "We, mudah-mudahan kasi natarala bola nengka masagena nengka wedding pake makkaroba," nia'mi iyaro. Iyami ko makkeda, "Iyako taralai bolaku, ai makkarobaka," berarti tinja. Penekanannya beda. Iyako makkeda, "Mudah-mudahan nengka tau melli bola na masagena-gena dalle e nengka wedding pake makkaroba," berarti nia. Iyapi ko makkeda, "Iyako taralai bolaku makkarobaka," tinja. Padahal sedikit saja bedanya ini. Di situlah ulama mengatakan kembalikan ke orangnya, tergantung polokko taunna. Iyako nanggai makkeda wala tinja iyaro, maka itu nasar. Iyako nanggai tania tinja, maka itu bukan nasar. Ah, di situ tadi. Oke, berbeda. Kemudian, engka to ciddi karoba, de to nawedding yanre. Mesti bagaimana? De nawedding nanre tau makkaroba. Kega? Karoba to mate. Orang meninggal yang diatasnamakan berkurban. Makie, kemarin sempat ada di majelis ulama, saya dengar karena saya tidak datang. Makkeda iyaro aya'e, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Karena itu dalil. Makkeda iya parentaewe, "Fasalli li rabbika," tau tuomi suro. Jadi karoba untuk to mate degaga. Nasaba "Fasalli li rabbika wanhar," bersolatlah kepada Tuhanmu dan wanhar, dan berkurbanlah. Iya isuroe tau tuo, tania to mate. Sitongenna jawabanna cocok ni. Apa iya ko to mate menre makkaroba masela matokko tu. Kamakkiro. De memang to gaga aya massurongi to matewe, apa sala-salangi tu. Tania tu aya ko tau mate nasuro. Apa de naga wedding napigau tau matewe. Yang berkurban itu orang hidup yang melakukan, diniatkan untuk orang meninggal. Nah, Pak, iya ko akal mani mai pakeangngi, Pak, iya agamae, Pak, Bu, de nawedding akkalengngi pake. Karena yang agama ini ada yang punya. Iya agamae engka punna Puang Allah Ta'ala sibawa nabitta. Iyaro nabitta engka sahaba'na, engka ulama. Makanya kita tidak boleh memahami agama dengan akal sendiri. Mesti dilihat sanad ilmunya. Polokko nabitta, lokko sahaba'e, sahabat kepada ulama, ulama ke ulama, ke ulama, ke ulama. Makanya penting setiap pendapat itu punya dasar. Aja makkeda iya ko iya, itu bahaya. Nasaba iko natu punna agama. Kamakkiro, iyanatu namaega tau tuli putarai agamae nasaba akkalenna mi mena pake. Na iya ko akkalengnge ipake de nacocok. Cocok ni ko akkalenna tau panrita, iya ko akkalenna mi lanu, ai. Iyanatu mega weddimmo kegaseng. Pada ko runtui panasa ko dara'na te. Nasa daripada nanre bawi, lebbi iya minna jai. Akkalenna mani ero. Kan mega tau makkoro. Daripada runtui tello iti ko galungnge nasa daripada nanre asu, lebbi iya malai. Dero napahangi makkeda iya ko asu manrei, deni tanai, iya ko alena 40 essona 40 wenninna deni tarima sempajanna lolo paddoangeng. Maga. Apalagi ko nalai nappa nabaulu bainena, napakei maddamalang, lettu malleppa te degaga. Kambu matteru. Eka makkiro, nasaba akkalenna mani napake. Jadi iya ko anu haram dua, li zatiha atau li gairiha, bendanya haram atau prosesnya. Namo manu, halala manu e, tapi iya ko manu nabali bola. Ka haram. Makkiro. Jaji de nawedding akkalengnge pake. Makanya Imam Syafi'i itu wettunna laitanai. Makkeda iya tu na mani, mani ya, bukan mazi dengan wadi. Mani, mani laki-laki itu bukan najis. Makanya ya ko engka ko pakeangnge, nakennai mani pakeangnge, nengka marakko mapute kerribani kaduku makkoe. Bisa dipakai sholat. Karena dia bukan najis. Tania najis sih. Jadi mani itu bukan najis. Makanya orang yang keluar mani itu tidak batal wudhu. Cuma dia wajib mandi untuk, karena dia berhadas besar. Tapahang ya? Sisala tu. Iya, de' nabatal jenne'na, tapi wajib mandi. Itu kalau sisalana. Nasaba mani itu bukan najis. Ketika dia keluar, tidak membatalkan wudu. Tapi dia wajib mandi nasaba ajunnurangi. Beda tu. Masalahnya, itanai Imam Syafi'i. Makkeda sininna agaga lalo ko jalur najisi, berarti mutanajis. Mani itu kan lewat di jalur najis. Air kencing, dia lewat di situ. Nah, segala sesuatu yang lewat di jalur yang bernajis, maka dia pasti kena najis. Maka itu disebut mutanajis. Makkeda Imam Syafi'i. Pokokna Nabitta makkeda de', de', selesai. Jadi, de' namalampe bicarana nasa, aja na mega leko-lekona. Nabitta makkeda de' najisi nasaba alena punna, Puang Allah Ta'ala punna agama. Alena suro jelaskangi. Aja na nakkalemmu mupake, accori ni ero. Itu. Jadi begitu agama. Tidak boleh diformat. Makkeda manu kapang, manu kapang. Harus ada jalurnya. Iya miko de' na gaga haddesa mutlak jelaskangi, baru di situ memahami agama dengan pendekatan dalil. Makkeda, oh, makkui maknana kapang. Iya nonna karobaewe. Makkeda iya ko karoba to mate weddiga. Nasaba de' nengka nakkeda Nabitta, akkarobangi to matemu. De' nengka. De' nengka nakkeda. Sahabat pun tidak pernah menyampaikan bahwa orang meninggal itu dikurbankan. Tapi ulama fikih empat mazhab begini. Narekko iyaro tau matewe biasai taro wasiat, yasengnge wasiat pasang. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadie, nadapi wettu akkarobang nengka dimu masagena na akkarobangnga, maka hal seperti ini selamanya kurbannya sampai kepada orang meninggal. Makanya upasang memang ya sebelum mati, kenri melo lo de' tamate. Upasang memang ni, iya ko nadapi wettu akkarobang tapodangi anakta. Iya ko engka anakta maraja maringerra tapodangi kada hena. Pole kammai mate-mateku baja sangadie. Natakko nadapi wettu akkarobang nengka modimu masagena akkarobangnga. Iya ko de' nakkarobangi, de' namadosa nanae. Tapi iya ko nakkarobangi, maka pahalanya pasti sampai. Itu sepakat ulama empat mazhab. Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hanbal. Tapahang ya? Jadi, mesti tapahangi. Kemudian, pekko ni. Engka situ pekko. Iya tu make ka tu pekko. Pekko ni ko de' nengka napasang, Ustaz. De' gaga wasiatna. Engka tau panrita makkeda. Narekko iya tu tau matotta, wettunna tuo, de' nengka naalpa makkaroba, berarti sebenarnya itu wasiat berjalan. Ko de' nengka naalpa, bettuanganna tau-tau makkaroba, berarti itu sudah wasiat, makkeda akkarobangi. Nah, pendapat yang ketiga, nomor tellu pendapat iya. Makkeda iya ko de' nengka napaui, aja. Sebab de' tu nalettu. Makkeda pekko ni ko melo ka pale makkarobangi. Makkedai, iya ko de' nengka nappasengengi atau wettunna tuo mappettu-pettu makkaroba, patamai asenna tau tuoe, tapi niakengngi pahalana lokko tau matewe. Tapahani? Upakkolingi pemeng. Asenna tau tuoe mupatama, anakmu asenna mupatama. Makkeda kurban atas nama ini, tapi suroi niakengngi pahalana karobana alena untuk lokko tau matena. Alasanna magai? Iya ko de' nalettu appalanna lokko tau matewe, alena malai. Itu kawakiro. Itu. Patama banni anakmu, tau tuo banna mupatama. Iya pe ko de' nalettu apa de' gaga wasiatna. Yopo ko engka wasiatna, asenna na mupatama. Tapi iya ko asenna tau mate mupatama, abbagiang manengngi daginna. Hanya sedekah. De' nawedding muala. Makkeda engka tawaku. Mana engka tawamu natanai ko punna? Sedekahkan semua. Karoba tinja onna, abbere maneng. Karena itu kurban wajib, tania sunnana. Untuk karoba to mate, nasaba'na to matewe, abbagiang maneng. Sedekahkan semua. Iya ko asenna tau tuo ipatama, iniakammi pahalana lokko tau matewe, boleh diambil sepertiga bagiannya. Nah, tapahani? Engka to pakkutana onna tama di. Iyaro makkeda, "Wedding ga sigaru tau mate sibawa tau tuwe?" Wedding. Paggere'mi maderri mapeddi ulu. Pak nasakki kan ji to mate ko kega tau tuwe. Tau tuwe kamai teppu almarhum. Makkiro. Apa akkadua itu narubah. Satu untuk niat untuk orang hidup dan dia niatkan satu untuk orang meninggal. Makanya biasa makan, "Iya ko to mate pammessa bawangi. Ciceng mani anugang, iya ko tau tuwe pammessangi." Imaccea malasa ulu iya tu. Nah, bettuanganna makkedaka imang, apa biasana Pu Imang maggere to? Biasana Pu Imang, tapi maderri toje tu masalah-salah. Pu Imang apa maderri engka tawana. Ko maggere karobai, padahal de nawedding tu. De tu gaga tawana paggere karobai, de gaga. Aja takkeda tawana paggere ulunna. Puah, maneng kami ko malengi ulu. Eda? Aja, de nawedding. Makkedaki tawa gerena, ndak boleh. Kurban itu tidak ada upah dalam penyembelihan. Diharamkan itu. Syafi'i itu mengharamkan. Jangan. De to gaga maderri malokko. Tapahang ya, tidak ada upah, tapi boleh diberikan sedekah. Tapahang ya? Wedding lolongeng passidekka, dena wedding lolongeng gaji. Jaji aja takkeda tawana paggere atau tawa gerena. Akkadaki passidekka untuk paggere. Itu boleh, karena ada sedekah untuk kurban. Tapahani? Cedde tu ballessena, iya takkeda tawana paggere, berarti gajiwi. Iya ko makkeda passidekka, berarti sedekah. Aja na ulunna talengngi, poppanna. Tapi aja takkeda tawa gerena. Kadaki, lengngi passidekka, de namarigaga. Makanya iya tu karobae ko sapi bage pitu, aja tabage ruai. Engka to tu tau makalasi na bage ruai. Nasaba de tu ga tawana pajjamai ko de ni bage rua, maneng te bage rua, bage pitui. Purapi bage pitu, nappa ko meloki malengngi pajjamai, talenni okkoro tassidi-sidi bageang. Pak mega to tu alena jamai, alena to namatoroi. Nasaba de, naiya jamai, cocok ni iko ga wajai. Ini perlu. Pak mega je tu tau, Pak, alena mi matoroi. Jadi makanya penting usampaikan memang ni. Pak mega to tu naseng macca tu naseng iko na pe jamai. Kak, ini yang jadi masalah. Makanya upasangi. Tabage pitu ya, ya ko meki makanja. Ko meki makanja. Saya di pondok biasa begitu. Cuma iya kapangnge dena usempa ko pondok tama karena okko kulo ro siaga memang ni. Kurban. NU juga kayaknya mau berkurban. Jadi teman-teman di Nahdlatul Ulama. Jadi makkuye. Iya ko meki makanja, iya ko purani tagere sapingnge, ka pitu kasa to, jadi bagi pitu kelompok. Iya ko leggai aje ataunna sapingnge, paha sebelah kanan, tasesse memang ni daginna iyaro pakkanangnge. Tasesse memang ni, talegga memang ni daginna. Nappa langsung tabagi pitu daginna. Bagi pitu. Tatala memang ni. Iya ko leggai panna matu sebelah kanan, tabage pitu si. Tatala si tabage pitu. Iya ko lega si aje rioloanna sebelah kiri, alai daginna bage pitu si. Juku hasna tabage pitui, atena tabage pitui, baona tabage pitui, alosinna tabage pitui, juku has tabage pitui. Jadi seluruh tujuh orang ini mendapatkan binatang secara utuh. Iyopo idi besa, le sesse bangi daginna nappai pasipulung, nappai timbang. Maka 70 kilo, nabage pitu ni, naseng tasseppulona. Engka na tau mammesseng, nala juku has mammesseng. Engka to mala juku pami bawang, degaga leangnge. Karena kita tidak kasih begitu. Iyanatu nakkeda gurutta, sapi sukku kamma mugere na daging keppa mulolongeng. Tapahani? Nah, walaupun pahalanya sudah sampai, tapi ko meloki utu supaya adele i dalam pembagiannya, tapakiro. Maka marejji tu, Ustaz, de namarejjing, yang penting meloki aja na idi lao massesse iyaro mabbagewe. Tasuro bani tudang okko tiase'na tarpala e, alani tarpala ciddi nappa tasuro tudang okko tu makkeda tajenni. Pura pila gapanna nitillo ko tu nappa musesse iko pattalai bage pitui, leangngi massesse, leangngi mabbage, maka kanja. Iyami ko meki lo silappo jolo okoro passesse e nappa silappo mabbage, metta memang. Makiro. Jadi atena iris tabage pitu memang. Pokoknya bage pitu, ulunna baddena tabbage pitu. Untuk tulangnya masing-masing dapat rusuk tujuh kelompok, masing-masing lolongang aju lekka, masing-masing dapat tulang kaki. De toni bage pitu, ciddi aje de. Yang penting engka aje nalolongang, engka buku arusu nalolongang, engka buku lekka nalolongang, engka buku ponci nalolongang. Mammassani itu sukkuni, selesai. Ae tulang leher malolongeng maneng iyaro pitue. Tabage pitu kalompok toni, aja tapasigari dagingnge. Nappa talek kertasa tellu, 1 sampai 7 yoki, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nappa ilullu pada pangerisangnge. Nipatama ko kacae, nappa ipaddekke okko dagingnge iyaro nomoro 1 lettu 7, lai goccang. Yako make nomoro 1 kadang kere ko dagingnge. Dena najjello, pa engka to tu tau macca lo tetto nasiya tawaku matu. Nah, supaya itu adil. Tapahani? Mega tu panitia nasaba marejji ko makitu de, yang penting meloki, magampang.